مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou so faver par sadaqa Janab Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot finn donn nou tawfiq pou met nou prezans dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala avek lintansion, avek niyat pou akonplir Salatul Jum'a ba jamaat. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala avek lintansion ki nou finn reyni isi, Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans. E osi Allah subhanahu wa ta'ala, baraka, rahma ki Allah subhanahu wa ta'ala desann espesialman pou sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profit le maximum avek sa rahma e baraka ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nazil dan sa zour moubarak la. Amin, summa amin. Alhamdulillah, nou finn gagn lokazion pou aprann boukou bann leson, boukou bann kozri nou finn gagn lokazion pou aprann. Azordi, Allah so faver, se pa ki Ramadan pe aprose ki nou finn swazir sa topik la, se pa ki Ramadan dan de trwa zour, kan nou pe koz preparasion pou akeyir le mwa Ramadan al-Karim, se pa lakoz Ramadan ki pe vini ki ou pou tann bann diskour parey. Ofet, Sa size ki mo finn swazir pou partaz avek zot azordi, se enn size kot Allah, so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, bien presize, Allah, so Nabi, sallallahu alayhi wa sallam, finn met li an pratik, ziska ki finn ordonn so oummat, zot osi bizin met li an pratik. Ki kiksoz ki Allah, so Rasoul, finn met an pratik e ki finn ordonn oummat pou met an pratik, sel kiksoz ki nou apel astaghfar. Kan nou koz astaghfar, mo pou donn nou enn lexanp ki bien kler. Ena dimoun panse zot dir avek zot labous, "Be mwa mo inosan, mo pa'nn fer okenn gouna." Si Nabi, pandan so vivan, plizier pil de hadis ki finn aparet dan Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Allah, so Nabi, lanwit lizour pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, mwa avek ou ki nou ete? Mo pou donn ou enn sinp ti lexanp, ena sa miray la isi. E lor sa miray la, ena bann galimatia, ena bann kiksoz ki fer miray la aparet vilin, kouma nou dir. Nou, nou lespri ki pou donn nou, pou enn ti moman, nou pran enn rido, nek nou met li kot ena sa bout ki ena galimatia la, kot sa bout ki pe paret pa bon la, nou nek met enn rido laba, e apre se bon. Inn fini vinn nef. Pena okenn defo, pena okenn problem. Kan ou vans li, ki arive? Kan ou vans rido la, ki arive? Problem la inn res touzour lamem soz, zis inn pran rido, inn kouvir sa bout ki pa bon la. Kan ou vans sa rido la, ou trouv sa kiksoz la ki pa bon. Nou insan, nou koumsa mem. Nou leker alinteryer, nou leker alinteryer, li sal. Nou qalb alinteryer, li sal. Seki pe kasiet nou lekor, nou qalb, se nou vetman. Li parey kouma sa rido la, kan ou finn vans sa rido la, pou enn ti moman, ou finn kasiet tou bann kiksoz ki pa bon, me deki ou vans sa rido la, ou retrouv kiksoz ki pa bon la. Nou insan, nou koumsa mem. Alinteryer, bien, bien sal. Nou qalb, nou leker, li bien, bien sal. Nou pe panse nou met enn zoli vetman, enn zoli djouba, enn zoli linz, nou finn kouver nou, me non. Rapel bien, mo frer, Allah, so Habib, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn fer bien konpran ladsi. Allah, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, finn mem reyni bann sahabi pou fer zot konpran sa kiksoz ki apel qalb, sa kiksoz ki apel leker, ki trouv dan sakenn insan. Se sa kiksoz la, kouma nou dir, hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Si sa bout qalb la, li prop, antie ou lekor prop. Si sa mem bout la li sal, ou'nn kapav met enn zoli linz, ou'nn kapav met enn zoli linz mark, ou'nn kapav pey enn linz pli ser, me si sa linteryer la mem li sal, sa linz la, li pa vo nanye. Li pa pou kapav kouvir ou leker, sa malpropte ki ena dan ou leker la. E kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran ankor enn fwa plizier bann hadis ankor, kouma enn dimoun so linteryer li sal. Kan enn dimoun, par exanp, li pe konsom enn kiksoz ki haram, enn kiksoz ki Islam finn interdi li e finn nom li kom haram, si sa personn la pe konsom sa, Nabi Karim dir a sak fwa, enn gouna ki li fer, enn pese ki nou fer, nou leker akimil par enn tas nwar. Nou qalb, li akimile par enn tas nwar ziska alafin, ki arive, sitan nou'nn viv dan gouna, sitan nou'nn viv dan pese, alafin, sa leker la konpletman inn fini vinn nwar. Kan sa leker la inn vinn nwar konpletman, lamem ki nou apel staz ki enn leker, dimoun la li vivan, me leker la inn fini mor. Dimoun la li vivan, fizikman li pe koz avek ou, me alinteryer ou koz din avek li, ou koz namaz avek li, ou koz sounna avek li, Tann par isi, tir par isi. Ki fer sa? Sa leker la inn fini akimil bann kiksoz ki pa ti bizin akimile, e alafin sa leker la, sa kiksoz, sa tas nwar la, kan finn akimile dan sa dimoun la, so leker, so qalb, sa kiksoz la, kouma nou dir, fer sa dimoun la vinn aveg. Fer sa dimoun la paraliz sa dimoun la, fer sa dimoun la vinn sourd, fer sa dimoun la pa konn koze. Kan li pe pas devan masjid, inn ariv ler namaz, li pou fer koumadir li pa'nn trouve, lakoz sa nou dir li vinn aveg. Kan pe koz koze din, li pou trouv sa bann kiksoz la, se kiksoz de fardo pou li, seki li pe tande. Ki vedir li pou tann li la, li pou tir li la. Lakoz sa mem nou dir sa dimoun la inn vinn sourd. Sa kouma sa, se tou avek enn sel kiksoz, se avek ou leker, avek ou qalb. Kan ou leker inn ariv dan sa pozision la, ou nepli, kouma nou dir, kom enn momin, kom enn vre mousalman. Me Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou bann solision ki permet nou, anpes nou pou gagn sa bann tas nwar la dan nou leker. Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo'nn dir, Allah so Rasoul, rapel bien, lepok de Rabiul Awwal pou aprose, ou pou gagn lokazion pou aprann ki Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, kan ti pran nesans, enn parmi bann parol ki li ti dir, "Rabbi habli ummati." Zot kone ki ete sa? Ouswa nek nou lir, nou labous, nou lalang nek dir, "Rabbi habli ummati, Rabbi habli ummati." Ou kone ki Allah so Rasoul ki pe dir? Allah so Rasoul pe dir, "O Allah, pardonn mo ummat." Si nou ankor dir nou dan laverite la, nou ankor bon la nou, kifer Allah so Rasoul pe demann pardon pou so ummat? Si nou dir nou ankor bon, nou inosan, nou pa fer okenn pese, Allah so Rasoul, pandan so nesans, pe dir, "Rabbi habli ummati, o Allah, pardonn mo ummat." E Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, sel sitiasion, Allah subhanahu wa ta'ala, ena de kiksoz, ena de kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ki pandan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor dunia, ti ankor vivan fizikman parmi bann dimoun, Allah ti esap boukou bann dimoun kont so pinision. E deziem soz ki Allah subhanahu wa ta'ala, deziem soz ki Allah subhanahu wa ta'ala esap nou kont so pinision, kont so malediksion, se deziem soz, se enn dimoun ki gramatin tanto lor astagfar. Kan nou etidie nou lepok, kan nou etidie sa moman aktiel la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fizikman, li pa la parmi nou. Nabi Karim fizikman, li pa la parmi nou. Deziem soz, kan nou retourn deziem soz, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou insan pou fer nou konpran ki to ena ankor enn mwayin, ankor enn fason pou esap twa kont tou pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Se fer astagfar. Fer astagfar, pirifie zot avan, pirifie zot leker. Se koman? Se apartir de astagfar. Fer astagfar. Kan nou pe dir fer astagfar, se kwa astagfar? Ki vedir astagfar? Astagfar vedir ou retourn ou, rujuu ila Allah. Ou retourn ou ver ou Kreater. Ou retourn ou dan enn fason avek sinserite ki gouna ki ou finn fer, ou pe retourn ou mintnan, ou ena laont lor gouna seki ou finn fer, e ou pe retourn ou sinserman ver ou Kreater Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki apel astagfar. Non pli astagfar vedir, kouma sertin bann dimoun panse, nou'nn fer enn gouna, nou repanti la taler, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou, parski Allah subhanahu wa ta'ala mem pe dir limem dan Koran, "Demann mwa pardon, mo pou pardonn zot. Demann mwa pardon, mo pou pardonn zot. Demann zot Kreater pardon, mo pou pardonn zot." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir sa, bizin konpran li osi, kan pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, bizin ena sinserite ladan. Non pli kouma nou dir, enn dimoun inn komet enn gouna, li vini taler, li vinn dan masjid, ou ninport kot sa, li fer enn istighfar, li fer tawba de sa gounah ki li finn fer la, e apre de zour ou trouv li, li retom dan mem gounah ki li finn fer, li redir ou, mo refer enn istighfar, Allah pe dir ki li pou pardonn mwa, Allah li, li pardone, be mo kapav permet mwa fer bann gounah plizier repriz e plizier fwa mo vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Atansion, mo bann frer. Enn erer, li enn fwa. De fwa, li enn labitid. Erer, enn sel fwa. Deziem fwa, otomatikman, li vinn enn labitid, parski kifer, ou'nn fini okouran de sa soz la ki li enn gounah. Deziem kout, kan ou pe fer li, ou okouran ki li enn gounah. Ou okouran ki li enn gounah. La osi ou pe refer li la. Apre la ou pou vini, apre ou pou tir bann pretex, be non, mo pa ti kone, se pa li koumsa, fer bien atansion, bann frer. Li pa enn badinaz pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan ou ena pou retourne, retourn avek sinserite. Kan ou finn retourn ver ou Kreater avek sinserite, taler, inshallah, nou pou gagn lokazion ankor pou aprann dan sa ti moman ki nou ena la, bann bienfe, bann selwi ki fer istighfar, e istighfar ki so bann bienfe. Dan lepok Hasan al-Basri, radiyallahu anhu, enn Allah so wali, enn gran sheikh, dan so lepok, li ti parmi so bann zelev. Ekout sa bien, mo bann frer. Azordi, nou ena plizier bann dimoun, dan plizier bann problem. Nou ena problem, gro problem dan lasosiete azordi. Tou dimoun dan problem. Trwa dimoun finn vinn zwenn Hasan al-Basri radiyallahu anhu dan so majlis. Parmi so bann zelev, premie dimoun vini rankont Hasan al-Basri radiyallahu anhu, li dir li koumsa ki pena lapli, lapli pa pe tonbe, partou sek, lasesres, nou dan problem. Hasan al-Basri radiyallahu anhu, li reponn sa dimoun la, li dir li koumsa, ale, al fer istighfar. Ale, al fer istighfar. Deziem revini, li dir li koumsa, nou pena lapli, fer dwa, nou dan problem. Li dir li, ale al fer istighfar. Trwaziem vini, li dir li koumsa, mo pena awlad, mo pe anvi ena enn awlad. Hasan al-Basri dir li koumsa, ale al fer istighfar. Ale al fer istighfar. Bann zelev ki ti prezan laba finn koumans poz kestion ant zot mem. Me trwa dimoun avek trwa problem diferan finn vini pou rod enn solision pou kapav retrouv zot bien san sa bann problem la. E Sheikh finn reponn sa bann dimoun la, finn dir, ale al fer istighfar. Zot finn poz kestion avek Hasan al-Basri radiyallahu anhu. Zot dir li, Sheikh, nou pa finn konpran, trwa dimoun finn vini avek trwa problem diferan, e touletrwa ou finn dir istighfar, fer istighfar, fer istighfar, fer istighfar. Lerla li donn so repons. Ekout bien, mo bann frer, tou bann dimoun ki ena problem. Si ou anvi retir ou dan problem ki ou ete, si ou anvi ki ou pena okenn problem, vwala repons, seki Hasan al-Basri radiyallahu anhu finn donn so bann zelev, afin ki sa vinn enn leson pou nou osi, e pou so bann zelev osi, ki li dir li koumsa dan Soura Nouh, dan verse nimero 10 a 12, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki demann pardon avek mwa. Demann pardon avek mwa, Allah li Ghaffar, Allah li selwi ki pardone, Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn bann dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn bann dimoun. E ki li pe dir? Li dir, pardonn mwa. E li dir, answit ayat la kontigne, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, so rahma, so baraka pou desann, pou nazil. Kan sa dimoun pou retourn ver Allah, kan sa dimoun pou fer istighfar, sa dimoun la, kan li pou retourn li ver so Kreater, li pou fer istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala, an abondans, li pou desann so baraka, so rahma, e tou bann larivier pou ranpli. E pli devan, dan sa mem ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir pli devan ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant baraka anver so lafami, anver so dibien. Allah subhanahu wa ta'ala pou ogmant so baraka anver so bann zanfan. Sa se Allah Rabbul Izzat. E ki zafer? Zis avek enn sel zafer, fer astaghfar. Zis astaghfar. Pena dot soz. Astaghfar. Astaghfar. Demann pardon. Retourn ver ou Kreater. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek enn astaghfar. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma mo'nn dir, li enn tel kalite boukliye, li enn tel kalite, kouma nou dir, enn kiksoz ki ranforsi nou iman osi, e enn kiksoz, kouma nou dir, ki esap nou kont tou bann malediksion, tou bann pinision d'Allah, se astaghfar. Se astaghfar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih al-Bukhari, dan Sahih al-Bukhari, Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu dir ki sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, yaqul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Astaghfirullah wa atubu ilayhi." Nabi Karim pe dir ki fer astaghfar, demann pardon. E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa, fi yawmin akthar min 70 marra, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa par zour, 70 fwa par zour Nabi Karim ti pe fer astaghfar. Kisannla li ete la? Allah so Nabi sa. Al poz zot mem kestion, si Allah inn donn ou lintelizans. Al poz zot mem kestion, Allah so Nabi pe fer astaghfar. Nou ki nou ete nou? Nou, nou kapav pli inosan ki Allah so Nabi? Nou iman dir nou, nou lafwa dir nou ki enn Nabi pena okenn erer, pena okenn dout. Me la osi Allah so Nabi pe fer astaghfar. La osi Allah so Nabi pe fer astaghfar. E samem ki li pe ordonn nou, sa Nabi la. O mo bann umma, o tou mo bann umma, fer astaghfar, se tel kalite boukliye ki kan ninport kan to lame pou leve, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala ninport ki kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte. Pena okenn semin ki sa dwa la rezete, ki enn selwi ki finn retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Poz zot mem lakestion, enn selwi ki finn retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, eski Allah pa pou aksepte so dwa? Ouswa selwi ki pa kone mem kisannla ki so Rab, ki Allah pou ekout li? Si nou ase intelizan, li vini otomatikman dan nou lespri, selwi ki konekte li avek so Kreater, se samem dimoun ki ena koneksion, kouma nou dir, avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lepok Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, gran imam, gran defander de Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Ahmad ibn Hanbal, li finn sorti depi dan so lavil, li finn al dan enn lot lavil pandan so vwayaz. Li finn ariv kot enn masjid, lanwit finn koumans tonbe. Li dir li pou repoz dan sa masjid la, e lelandime, kouma soley leve, li pou pran so larout. Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, sertin dir apropo Sayyiduna Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, selwi ki finn servi larelizion apre Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, zis pou fer ou konpran, atansion, ena bann dimoun mal konpran li, zis pou fer ou konpran so nivo ki li ti ete e so koudme ki li finn done o nivo din, e so letan ki li finn done o nivo din. Li dir ki selwi ki finn serv, selwi ki finn servi larelizion de Lislam apre Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, se Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Sa se Imam Ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Li dir, li rakonte, letan lanwit finn tonbe, li finn deside pou li res stasionn dan sa masjid la, afin ki demin matin, kan soley leve, li repran so larout. Alepok, pa ti ena lotel, pa ti ena F1, pa ti ena lotel, pa ti ena nanye. Li res dan masjid. Me par kont, dan sa ler la, sa gardien ki ti ena dan sa masjid la, li pa finn donn li otorizasion pou li res, permision pou li res dan sa masjid la. Li dir li non, pena drwa res dan masjid, sorti. Sayyiduna Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, li finn sorti deor. Allah so wali sa, ki li pou al diskite? Ki li pou al diskite? Allah so wali sa. li finn sorti, li finn sorti, li finn vinn kot laport. Laba osi, letan li finn arive, gardien la dir li koumsa, la osi to pa gagn drwa. Li'nn trap lipie de Sayyiduna Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Kouma nou dir an lang kreol, finn trenn li, finn met li omilie koltar, omilie semin. Finn met li omilie semin, e dan sa ler la, enn Allah, so nek banda pe traverse. Enn selwi ki ti pe, dan sa lepok la, pa ti ena boulanzri, me kanmem sa ti pe fer bann dipin, ti pe fer bann dipin pou ki bann dimoun, lelandemin gramatin, kapav gagn enn ti kiksoz pou manze. Lafarinn, dipin. Sa dimoun la, li ti ena enn ti lokal akote, kot li ti pe fer sa bann dipin la. Li'nn propoz Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu pou li vinn res kot li pandan lanwit, e lelandemin, kouma Imam Ahmad ibn Hanbal, li bizin pran so larout, li bizin pran so larout, li pou ale. Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu finn aksepte. Li finn al ansam avek sa personn la. Li finn al dan so boulanzri. Letan li finn ariv laba, Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu remarke ki sa kiksoz ki li pe fer. Astaghfirullah. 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 Li pe petri so lafarinn osi, astaghfirullah. Li pe fer so dipin osi, astaghfirullah. Sayyiduna Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu dir li koumsa, be depi konbien tan to pe pratik sa? Depi konbien tan to pe pratik sa? Sa dimoun la dir li koumsa, depi boukou lontan, depi boukou lontan mo fer sa. Sayyiduna Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu ta'ala anhu dir li koumsa, be ki bann bienfe ki to finn trouve ladan? Ki bann bienfe ki to finn trouve ladan? Sa dimoun la reponn, dir koumsa, ninport tou kiksoz, kan mo lev mo lame, mo devann mo Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala akord mwa tou. Exsepte zis enn sel kiksoz ki mo Kreater pa'nn akord mwa. Exsepte zis enn sel kiksoz ki mo Kreater pa'nn akord mwa. Se fer didar Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu. Enn sel kiksoz ki mo Kreater, li pe dir avek Imam Ibn Hanbal, e li pa kone ki Imam Ibn Hanbal se limem sa. Li pa kone Imam Ahmad ibn Hanbal devan li, lapersonalite Imam Ahmad ibn Hanbal devan li, e li pe dir avek Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir li koumsa, ki tou kiksoz, astaghfar, so bienfe, tou kiksoz, kan mo'nn lev mo lame, mo'nn demann mo Kreater, mo Kreater finn akord mwa, me zis enn sel kiksoz ki mo Kreater pankor akord mwa, se ki mo pankor fer didar Imam Ahmad ibn Hanbal. Mo pankor fer didar Imam Ibn Hanbal. Li bien sifi pou konpran, mo bann frer, ki a tel pwin, sa dimoun la finn trenn li, finn trenn li, finn met li omilie semin. E isi, Allah inn aksepte so dwa. Ale, Imam Ahmad ibn Hanbal la, se limem Imam Ibn Hanbal. To ti pe anvi fer so didar, get li la devan twa zordi. Get li la devan twa zordi. Sa se bienfe de astaghfar, sa, mo bann frer. Sa se bienfe de astaghfar. Kan ou fer astaghfar, se enn tel kalite bouklie e se enn tel kalite zarm pou zot, ki, kouma nou dir, esap tou kont tou bann gouna, kont tou bann pese, mo bann frer. E kouma Ramadan, kouma nou dir taler la, se pa ki zis Ramadan pe arive ki nou bizin pirifie sa leker la, tank nou leker bate, tank ena rou, ena lavi dan nou lekor, nou leker pe ankor pe bate, sa leker la, li bizin kontign bate avek astaghfar. Pena limit sa, se pa zordi mo pou fer 100, demin mo pou fer 200, non. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toulezour, kan ou pou etidie lavi bann Allah so wali osi, samem leson ki ou pou gagn. Pena ler, a la minit, a la segonn, astaghfar, astaghfar, astaghfar. Poz oumem lakestion, enn nabi li masoum, enn nabi li inosan, li si pe fer astaghfar. Ki kalite bouklie sa? Ki kalite bouklie sa? Sa se astaghfar, se mo bann frer. Se zis enn ti mo ki bien sinp, me kouma nou dir, so lefe ki li fer, li bien, bien gran sa, mo bann frer. Si ou anvi retir ou dan tou bann problem, dan tou bann sousi ki ou ena dan ou lavi, dan ou lafami, ou pena zanfan, ou pena mal, ou pena bann problem, sel solision kouma Hassan al-Basri radiyallahu anhu, al fer istighfar. Al fer istighfar. Dan kelke zour, ou pou trouv rezilta la devan ou. Me a enn kondision, si ou finn retourne, ou retourn ver ou Kreater sinserman. Napa vinn zwe avek ou Kreater. Ou Kreater, li pardoner. Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghaffar. Me li Ghaffar pou bann selwi ki ena sinserite dan zot. Li Ghaffar pou bann selwi ki ena sinserite dan zot. E si ou anvi, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Sha'banu shahri wa Ramadanu shahrullah. Sha'ban, se mwa de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Ramadan, se mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou anvi plennman, kouma nou dir, benefisie avek sa mwa moubarak la, Ramadan al-Karim, pirifie nou, met nou leker prop, pa get linz, linz kapav ena enn trou, si sa leker la pe glase. Si sa leker la pe glase kouma enn laglas, li kouver sa trou ki ou ena dan ou linz la. Li kouver sa trou ki ou ena dan ou linz la. E pa bliye hadis de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Atansion, ena parmi bann ki pe panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pou gete komie lasarite, komie sa, sipa li enn lapo blan, sipa li enn lapo nwar, sipa li ena gran lakaz, sipa li ena ti lakaz. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan Allah tabarak wa ta'ala get enn personn, kan nigahe ilahi port lor enn banda, seki sa leker la reflekte, se samem ki Allah ki gete. Li pa gete ki labiman ki li'nn porte. Li pa gete ki vetman ki li finn porte. Se sa leker la ki donn refleksion. E si sa leker la prop, si sa leker la pe eklere, si sa leker la, kouma nou dir, li lwin avek tou bann gouna, avek tou bann pese, avek tou bann azab, sertennman, pena kestion, pena okenn kestion. Tou kitsoz, kouma nou dir, ou laport pou ouvir. E koumsa mem ki atenn enn bi, kouma nou dir, le bi pou ariv ziska enn Allah so wali. Allah so wali, si ou'nn resi lager avek sa nafs la, si ou'nn resi pirifie sa leker la, sir sertin, ou'nn fini vinn enn kamarad, enn ami d'Allah. E pena okenn ami d'Allah ki pa finn konbat avek sa nafs la. Pena okenn ami d'Allah ki existe dan sa lemond la, ki, kouma nou dir, leker la ankor sal. Non. Pou vinn enn ami d'Allah, se sa leker la bizin reflekte avan. Donk, mo bann frer, samem diskour, samem leson pou azordi, se ki nou fer astaghfar le maximum. E inshallah, tou bann problem, tou bann sousi ki nou ena dan noumem, dan lasosiete, nou pou retrouv nou fasil avek sa bann problem la, se apartir enn astaghfar. Astaghfar, si ou pou fer, ou pou benefisie, ou fami pou benefisie, ou zenerasion pou benefisie, tout lafami pou benefisie. Donk, se a vou mintnan, kouma nou dir, tou la, tou isi, ena dimoun panse, mo pou dir enn kitsoz, ki ena boukou dimoun panse sounnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bizin kit enn long labarb. Sounnat, alhamdulillah. Nabi Karim ti pe asize, ti pe bwar delo, sounnat, alhamdulillah. Eski sannla zot pa'nn trouv li kom sounnat la, Nabi Karim ti pe fer astaghfar la, la? Nabi Karim kan ti pe fer astaghfar la, la, sannla zot pa'nn trouv li kom sounnat? Tou kitsoz ki pou ena pou depans letan, sa nou pa trouve nou. Nou vinn diskit bann zafer banal, li ena enn long labarb, li ena enn ti labarb, sa sounnat, sa pa sounnat. Lot la pa sounnat sa. Al poz ou mem kestion, kouma ou pe aport sa din la? Kouma ou pe tret sa din la? Ou pe tret sa din la kot ena ou lavantaz, ou pran li? Kot pena ou lavantaz, nou ale. Sa se din sa. Aret zwe, mo bann frer. Retourn ou, lamor, li pre avek nou. Lamor, li pre avek nou. Azordi, alhamdulillah, nou finn aprann enn nouvel bien, bien tris. Bien, bien tris. Enn hafiz ki ti pe diriz bann dimoun dan taravi, dan sa masjid la, pandan plizier lane, azordi, li finn intiqal. Azordi, li finn intiqal, se Hafiz Nouruddin. Hafiz Nouruddin finn intiqal azordi, sa donn nou enn leson ankor. Mo bann frer, pena laz, pena moman. Lamor nou kapav sorti la, li pe atann nou, kouma nek nou sorti, nek nou gagn nou lamor. Prepar ou pou sa lamor la avek enn astaghfar. Prepar ou pou sa lamor la zis avek enn sel kitsoz, zis avek ou astaghfar. Retourn ver ou Kreater sinserman. Krwar mwa, se parol d'Allah, Si kelkenn finn retourn ver so Kreater sinserman, Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn li. Sa se pa mwa ki dir, se Allah subhanahu wa ta'ala ki dir sa. Retourn ver ou Kreater sinserman. Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik e donn zot osi tawfik pou permet nou, pou nou pirifie nou leker, pou nou retir tou bann malpropte ki ena. E kom lemwa Ramadan al-Karim, se enn mwa ki apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, se enn mwa ki ranpli avek benediksion, avek de rahma, ki Allah subhanahu wa ta'ala a fer donn nou sa tawfik la osi pou benefisie pandan sa mwa moubarak la osi boukou de soz, boukou de rahmat de Allah subhanahu wa ta'ala, boukou, boukou de bonn soz. Se pa zis ki nou res fin pandan plizier letan e apre tanto nou pe fer iftar, se tou inn fini, non, se sa ki apel roza, non. Kan nou pe dir roza, se ou lizie res roza. Kan nou pe dir roza, se ou zorey res roza. Kan ou pe dir roza, ou lipie res roza. Tou lekor an antie res roza. Donk, pou ariv dan sa pwin la, se pirifikasion ou leker ki pas avan tou. E Islam, so fondasion, so baz, se lapropte. Si kelkenn pena lapropte, kouma nou dir, si enn dimoun pena rousal dan li, li kapav trouv delo la, li fer wazou ar li, dir, "Me nek mo fer wazou la," li pa pou kont nanye, li pa pou sanz nanye. Li pa pou sanz nanye. Si namaz faraz, konpran li koumsa, namaz faraz, namaz faraz, wi, kan ou ena rousal, kan ou ena wouzou. Kan ou pena wouzou, kan ou ena rousal. Parey koumsa mem, pou ou vinn lor sa mousalla la, ou deboute pou ou fer sajda pou ou Kreater, ou prosterne pou ou Kreater, se ki sa lekor la, alinteryer, se ou kalb, li bizin prop. Li bizin ena sa propte la. Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik an premie e donn zot osi tawfik pou tou seki mo finn gagn lokazion partaz avek zot. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik e amal pou met li an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. E kouma nou finn anonse diran nou kozri, nou finn dir ki Hafiz Nouruddin, ki ti la pandan plizier ane, ki finn diriz bann mousalli dan tarawi, ki nou fer dwa dan sa zour moubarak la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer so maghfirat. Allah subhanahu wa ta'ala eklersi so kabr. Allah subhanahu wa ta'ala fasilit li dan so kabr. Allah subhanahu wa ta'ala eklersi li dan so kabr. E tou bann frer, bann ser mousalman, bann mama, bann zanfan ki finn kit dounia finn ale. Tou bann mousalman ki finn kit dounia finn ale. Par barkat sa zour moubarak la, Jumma moubarak, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot tou. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tou zot maghfirat. Allah subhanahu wa ta'ala akord zot tou trankilite dan zot kabar. Allah subhanahu wa ta'ala fer zot tou, zot pozision retrouv zot fasil dan zot kabar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.